Dober večer vsem, buonasera a tutti. Dober večer in dobrodošli vsi, ki ste se danes z nami zbrali tu na Trgu Evrope in vsi, ki nas spremljate na družbenih omrežjih in pred TV ekrani. Izak Hrovatin, mlad, vrhunski glasbeni talent iz italijanske Gorice, s svojim 4. stavkom iz prve Beethovenove sonate je na najboljši možen način uvedel današnji večer. Kajti leto 2022 je Evropsko leto mladih. In mladi bodo z nocojšnjim koncertom Insieme per l'Europa, skupaj z Evropo, ki ga organizirata predstavništvi Evropske komisije v Sloveniji in Italiji v sodelovanju z Evropsko prestolnico kulture Gorizia, Nova Gorica 2025, obeležili in počastili obletnico začetka evropskega združevanja, praznovanja miru in enotnosti, vrednot, ki jih danes potrebujemo bolj kot kdajkoli prej. Ogni anno il 9 maggio si festeggia la giornata dell'Europa e in questa occasione si celebrano la pace e l'unità. Quest'anno queste parole hanno un valore ancora più sentito e le celebreremo con il concerto di stasera su questa piazza, simbolo dell'unità europea, del superamento dei confini, simbolo dell'unione di due città, Nova Gorica e Gorizia, che assieme saranno capitale europea della cultura 2025. I protagonisti di questa serata saranno i giovani, a cominciare da Izak Hrovatin, che ha introdotto la serata. Protagoniste saranno la loro musica e la loro energia, perché l'anno 2022 è l'anno europeo dei giovani. Protagonisti nocojšnjega dogajanja so torej mladi slovenski in italijanski glasbeniki, ki bodo svojimi najbolj priljubljenimi skladbami udejanili pojem združevanja in sodelovanja na tem trgu, stičišču Slovenije in Italije, ki simbolizira evropsko sodelovanje. Preden oder zaživi z njihovo energijo, pa vabim pred mikrofon Evropskega komisarja Janeza Lenarčiča za kratek pozdrav. Invito sul palco il commissario europeo Janez Lenarčič per un breve saluto. Prego. Dober večer, buonasera, lep pozdrav vsem, ki ste nocoj tukaj, na Dan Evrope, na Trgu Evrope. Letošnji Dan Evrope je poseben v več pogledih. Prvič po 2 letih pandemije se lahko na ta dan spet sproščeno družimo, v živo. Zdaj vemo, da to, kar se je nekoč zdelo samoumevno, to ni. Vemo pa tudi, da lahko v kriznih časih, kot je bil ta, računamo na Evropo, na njeno solidarnost, na njeno enotnost. Samoumeven se nam je do nedavna zdel tudi mir na našem kontinentu. Brutalna ruska agresija na Ukrajino je opomin, da tudi mir žal ni samoumeven. Za mir si moramo prizadevati iz generacije v generacijo. In tu želimo opozoriti na korenine naše skupnosti Evropske unije. Ta je nastala na ruševinah 2. svetovne vojne, v želji, da nikoli več ne pride do opustošenja, ki ga prinaša vojna. Ideja o povezovanju svobodnih evropskih držav in narodov na temelju skupnih vrednot demokracije, človekovih pravic in vladavine prava je danes aktualna kot kdajkoli. Kajti danes smo v Evropi ponovno priča avtoritarnim težnjam, nacionalističnemu populizmu in, kot je razvidno iz Ukrajine, celo poskusom spreminjanja meja z vojaško silo. In to so pojavi, ki so Evropi prinesli samo gorje v prejšnjem stoletju. Ne vemo še kako in kdaj se bo končala surova vojna proti Ukrajini. Vemo pa je, da je Evropa enotna v njeni obsodbi in solidarna z Ukrajino in njenimi ljudmi.
tudi tako, da ji vsestransko pomaga, ko se bori za svojo svobodo in za svoj obstoj. Evropska unija je mirovni projekt. Projekt, ki zavrača avtoritarno nasilje, tako znotraj družbe, kot preko državnih meja. Zgodovina nas uči, da prvo pogosto vodi k drugemu. Zato moramo storiti vse, da ta evropski projekt živi, uspeva in prevlada. Predvsem tako, da tudi sami gojimo evropske vrednote miru, sožitja, odprtosti in solidarnosti. Zato sem vesel, da smo danes prav tukaj, na kraju, ki v pravem evropskem duhu združuje in povezuje ljudi iz Slovenije in iz Italije, iz Nove Gorice in Gorice. In v istem duhu sta se obe mesti povezali v projektu Evropske prestolnice kulture leta 2025. Obema mestoma želim uspešno pripravo in izvedbo tega projekta. To je velika priložnost, izkoristite jo. Srečno Nova Gorica in Gorica, srečno Slovenija in vse najboljše Evropska unija. Hvala. Najlepša hvala. Grazie a Janez Lenarčič, grazie per questo augurio pieno di speranza. Le parole del commissario ci riportano i valori fondamentali della dichiarazione Schuman, sui quali si fonda il concetto di Unione Europea e sui quali le giovani generazioni hanno la responsabilità di costruire il futuro non dandole per scontate. Pace, collaborazione, apertura e solidarietà. In questo momento storico abbiamo bisogno più che mai dell'energia dei giovani, della loro voglia di vivere che in questi 2 anni di pandemia è stata messa a dura prova. E che questa serata sia anche un messaggio di solidarietà, un creare forza e energia vitale per sostenere chi è meno fortunato di noi, le vittime di una guerra così vicina e così assurda. E anche noi possiamo dare un aiuto concreto. Qui in piazza c'è uno stand dove possiamo fare una donazione, ognuno secondo le proprie possibilità. Ogni piccolo aiuto je prezioso. Danes je to, kar potrebujemo, energija mladih generacij. Čas je, da po 2 letih odrekanj in omejevanj spet zaživite in s tem koncertom počastite življenje in ponesete v svet eno samo željo za prihodnost. Mir in solidarnost. Naša misel pa gre posebej mladim Ukrajincem, katerim lahko mi vsi tudi konkretno pomagamo. Tu na trgu zbiramo prostovoljne prispevke v sodelovanju z Zvezo prijateljev mladine Nova Gorica in humanitarnim društvom KID. Lahko prispevate pa tudi z SMS sporočilom na 1919 s ključno besedo Mladi 5 ali pa lahko skenirate QR kodo, ki jo lahko najdete na plakatih in letakih tu na trgu in na socialnih omrežjih predstavništva Evropske komisije v Sloveniji. Vsaka pomoč je lahko dragocena. Sedaj pa prepuščam oder glavnim nocojšnjim akterjem. Trg bo sedaj zaživel z njihovimi uspešnicami, ki se bodo prelivale ena v drugo. È arrivato il momento di entrare nel vivo di questa serata e lascerò il palco ai giovani musicisti e alle loro esibizioni, che si susseguiranno senza soluzione di continuità. Il palco è vostro. Oder je vaš.
vprašal, kako se počutiš, kako se počutiš. Dajte nazadnje, nekdo je vprašal, kako se počutiš. Počutim se super, počutim se top. Ta trenutek letimo visoko. Spet sem otrok, spet sem otrok. Ko se počutim, počutim se top. Feeling imam, da ta čas se ne premika. A je dan, a je noč, jaz zmer utripam. Čist svoboda, ne razmišljam. Kuk je dober, da se te dotikam. Nisem sam, nisi ta, da me smeri dviga. Malo se midva sva odprta knjiga. Čist svoboda, s tabo diham. Kuk je dober, da se me dotikaš. Midva furava to čist drugač. Nama se nikoli ni mudil odrast. Ni važan, kje sva, Mlečna cesta. Lej, planet se vrti počas. Pičiva izdravel direkt na Mars. Ej, na zemlji se dela dan. Nisva res na zgubljeno v zvezdah. Lej, raketa Elon Musk. Nazadnje nekdo je vprašal, kako se počutiš, kako se počutiš. Dajte nazadnje nekdo je vprašal, kako se počutiš. Počutim se super, počutim se top. Ta trenutek letimo visoko. Spet sem otrok, spet sem otrok. Ko se počutim, počutim se top. Feeling imam, da ta čas se ne premika. A je dan, a je noč, jaz zmer utripam. Čist svoboda, ne razmišljam. Kuk je dober, da se te dotikam. Nisem sam, ti si ta, da me zmeri dviga. Malo se midva sva odprta knjiga. Čist svoboda, ne razmišljam. Kuk je dober, da se te dotikam. Dajte nazadnje, nekdo je vprašal, kako se počutiš, kako se počutiš. Dajte nazadnje, nekdo je vprašal, kako se počutiš. Dajte nazadnje, nekdo je vprašal, kako se počutiš, kako se počutiš. Dajte nazadnje, nekdo je vprašal, kako se počutiš. Gorica! Hej! Sploh ni panike, ti dej me na kose, ja. Na toliko kosov, kot sem dobra oseba. Sploh ni panike, dej nož mi v hrbet in pol mi še reči, da to je toksična zveza. Sploh ni panike, be krivi me krivi. Kako lepo, da name vedno pomisli. Ko stvar je v pizdi, ali ko popokajo šivi, ti samo krivi me krivi. Hej! Sploh ni panike, pokaži mi solze. Ti prav hočeš, da te gledam, ko jočeš. Ti prav hočeš, da več nimam emocij, da ne rečem oprosti, ker tebi nič ni zadosti. Hej! Lomiš mene, lomiš sebe, lomiš naju. Lahko bi bili baby v raju, a jaz nočem več to, nočem te no more. Ne moreva stalno biti v fajtu, da ljubezen ne nastane v diamantu. Ne moram več se gledat tako, gledat
se opjokano. Oh no, kliči folk, zdaj kliči frende. Pričaj priče, bestički glede na ine zveze. Itak je vse brez veze, vse je ista pesem, jo že odpiram zveze. Skloni panike, pokaži mi solze. Ti prav hočeš, da te gledam, ko jočeš. Ti prav hočeš, da več nimam emocij, da ne rečem oprosti, ker tebi nič ni zadosti. Gorica, se čujemo! Hej! Drilito, bravo! What's up, Gorica, what's up? Vesel dan Evrope! Hey! Masaja, drill, dia, Let's go! wow! Yes. Jazz. Ena, dva, ja. Sam svoj šef sem, ta je moja pesem. Danes novi dan je, odbijam novi zvezek. Novo je poglavje, začenjam nov začetek. Slavim soboto ali petek, nikoli ni setback. Ne mislim na te, ti ne priješ mi na misel. Danes moja muzika nabija se v disku. Če tvoje delo ne obstaja, boljše službe. Red Bull, Grey Goose, Giro dobre družbe. Spet vijolice dišijo iz QRTV. Zdaj me rola valka, prisipa RTV. Ni mi nobena, da je 100% sem. Drille z ulice, marama, pa gentleman. Zdaj se ne oziram, ker vem, da poti nazaj ni. Plus drille privi prsta v blagajni. Ne, vse na redu sam se. Pani beki se polivajo šampanje. Sam svoj šef, poln mi je žep, s trebuhom za kruhom, zdaj bred gre vse. Gorica! Nikoli dovolj ni je sočen še več, ker sonce posije, ko neka vidiš. Res ne morem bit, pa hodim bit, naredim te hit, naredim profit. Smo vedno let, vedno blit, pilice, ceste, Hennessy. Niso nas podpirali, redno nas zatirali. Vedno ko smo rimali, za njih smo kao blim minusi. Značilen z lepoticami, ona noče pisati. Nareči lepoticami, jaz sem sam svoj šef, baby. Danes je ekipa z boku visoko kot rigla. Leta smo gradili, zdaj ima smislu vsaka cigla. Komora je panj, samo ne prežene dinas. Rokoman čez okno, desna noga mi drži gas. Tu sem po obali, žila se in pali, ko v džiru sem šla, ni vedno hitro mi leti čas. Vedno sem vedel, da bom sam svoj šef. Vedel, da enkrat v mojih rukah bo vse. Hvala lepo, da ne zbujam se rano. Poslušam bite Pumandoro, marihuano. Lepijo plakat na pano, Nino več nenavadno. Vesela da zvon, Ja, te našla gorka i komu kaj ne paše. Pašu ledu prinesi u vse pa res za naše. Menadžer me kliče da mi danes sve nakaže. Pa mi svi mi rekli mi kaj. Jaz sam svoj šef, poln mi je žep, s trebuhom za kruhom, zdaj bred gre vse. Nikoli dovolj ni, jaz hočem še več, ker sonce posije, ko neka vidiš. Ne morem bit, pa hodim bit, jaz naredim te hit, naredim profit. Mi smo vedno lit, vedno blit, pilice, ceste, Hennessy. Niso nas podpirali, redno nas zatirali. Vedno ko smo rimali, ker za njih smo kao blim minusi. Zdaj čilam z lepoticami, ona noče pisati. Da reči lepoticami, jaz sem sam svoj šef, baby. Ja sam sam svoj šef, baby. Jaz sem sam svoj šef, baby. Ja sam sam svoj šef. Ja sam sam svoj šef. Svi. Ja sam sam svoj šef. Pejte z nami, Gorica. Ja sam svoj šef. Ja sam svoj šef, baby. Come on. Jaz sem sam svoj šef, baby, se Come on. Jaz sem sam svoj šef, baby. Hey! Ehi, come stai? Ci siamo presi a invertitore con la R. Da fare tutto a tu che fai finta di niente. La sorte non gira, direi che in giro mi prende. Sono quello di sempre, ma tu una parte di me, in mezzo a troppe eri la prima della lista. Perso nei tuoi occhi ma ora ti perdo di vista. E anche se dormo sei tu che hai tutti i miei sogni. Non è un
Black Friday, ogni giorno con Blue Monday. Io non so se tu mi senti nel radio, oh oh yeah. E non so se un giorno scapperemo da qui, da qui, da qui. Ora non sei più mia ed io bevo alla tua, giù un'altra sangria, facciamo cinci. Ma io non so che mi rispondere, mi ami o no, oh, non lo so. In macchina alza il volume, che si alza anche l'umore, di pensieri c'è un fiume, un mare di parole invento. Se dico non ti penso, tu non vieni ma canto, vive a ogni concerto. Ho pulito il marcio che era dentro, versando 1000 lacrime ed il senso di vuoto che ora sento mi fa riempire pagine, mi resta di te solo qualche canzone. Restimi anche quando resti per le tue. Guardaci che siamo due persone sole ed eravamo una persona sola in due. Che poi tu mi accusi nei discorsi accesi, ormai l'ho capito, non posso capirti, ma vedi noi illusi non usciamo illesi. Ho tanto da darti ma niente da dirti. Io non so se tu mi senti nel radio, oh oh yeah. E non so se un giorno scapperemo da qui, da qui, da qui. Ora non sei più mia ed io bevo alla tua, giù un'altra sangria, facciamo cinci. Dove io non so che mi rispondere, mi ami o no, oh, non lo so. In macchina alza il volume, che si alza anche l'umore, di pensieri c'è un fiume, un mare di parole invento. Se dico non ti penso, tu non vieni ma canto, di te a ogni concerto. Di te ero perso, ora solo perso. Mi guardo allo specchio, ma c'è il tuo riflesso. Grazie a tutti. This is Alpha dall'Italia. I'm a great supporter of Europe. Europa per me vuol dire unità, uguaglianza, cultura, ma soprattutto musica. And that's my music, so enjoy. Un po' di reggae. Yo! Se la vi passerà anche questo lunedì, se ci pensi siamo come un film, cambiamo sul più bello, sempre sul più bello. E vorreste sì qui ad ascoltare due canzoni chill, se ci pensi siamo un evergreen. Se ci sentiamo è meglio, ci sentiamo meglio. Ho preso treni però ho perso te, la vista è bella tra le nuvole, ma come ci può andare bene ora che siamo passati da un va bene ad un va bene. Tu, il primo dei miei pensieri, l'ultimo dei miei problemi, lo sai. Bella anche più del sole, verso questo non ci piove mai. E forza ancora la tua iniziale sopra le lattine. È da mezz'ora che cerco le parole per poterti dire che se la vi passerà anche questo lunedì, se ci pensi siamo come un film, cambiamo sul più bello, sempre sul più bello. E vorreste sì qui ad ascoltare due canzoni chill, se ci pensi siamo un evergreen. Se ci sentiamo è meglio, ci sentiamo meglio. Anche se non mi vedi, hai fatto centro ma ora sei il centro dei miei problemi. Tu hai un pezzo di me ora che il mio cuore è come un puzzle. Sono l'ultima scelta, però faccio il primo passo. E c'ho un casino in testa, come casa a fine festa. E il mio punto fermo, ora sto al punto di partenza. Tu sei la mia scommessa, spero senza penitenza. Prendo prese di fiato, però mai di coscienza. Se la vi passerà anche questo lunedì, se ci pensi siamo come un film, cambiamo sul più bello, sempre sul più bello. E vorreste sì qui ad ascoltare due canzoni chill, se ci pensi siamo un evergreen. Se ci sentiamo è meglio, ci sentiamo meglio.
metti sempre buon umore, come quando scopro una nuova canzone. Il destino cambia la destinazione, se potessi ti porterei in ogni dove, perché tu mi metti sempre il buon umore, come quando scopro una nuova canzone. Grazie a tutti. Dobar večer, Gorica. Pretvarjam se, da znam brati tvoje misli, ko nepremično nebo strmiš, ko po noči me objameš, brez da se zares zaveš, in čez dan za roko me držiš. Pretvarjam se, da si mi rekla, naj grem s tabo daleč stran, daleč stran. Zamirjeno pakiram kočke in potem zbudim se sredi sam. In jaz ti sledim, ne zanima me, kam greva. Si rekla, naj mi živi, povej mi, ko prispeva. Domišljam si, da slišim tvoje misli, ko nepremično nebo strmiš. In dokler me držiš, te malo me ne moti. Dokler te držim, vem, da sem na pravi poti. Ne čakajva, da nama noč ukrade že tako prekratek dan. Zapeliva se proti soncu, preden spet potonem ocean. In jaz ti sledim, ne zanima me, kam greva. Ne zanima me, kam greva. Ne, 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 ne. Si rekla, naj mi živi, povej mi, ko prispeva. Dokler me držiš, da malo me ne moti. Ne, ne, dokler te držiš, vem, da sem na pravi poti. Hvala. Danes vem, da imaš za mene rada. Da vas sliši, Gorica? Danes vem, da imaš za mene rada, mene rada. Danes vem, da imaš za mene rada. Danes vem, da imaš za mene rada, mene rada. Peljeva proti soncu se, na horizontu se počasi riše nova noč. Spet prevzame tisti feeling, nekaj najubljiva, nova serotonina. A dovoliš, da te gledam, a dovoliš, da te božam, in se ne rad sprenevedam. Drži tvoja me koža, ona pa me pogleda in vidi, da se ne zeza. V avtu rata vročina, potreba se že in greva, ej. Danes vem, da imaš za mene rada. Danes vem, da imaš za mene rada, mene rada.
Hoće jutro bom se za nama, a dan svet da maš za mene rada. Tiš! Saj veš da imam sam tebe rada. Saj veš da imam sam tebe rada. Hoće jutro bom se za nama, dan svet da imam sam tebe rada, tebe rada. Lepo se tiš! Pliševa in po dolgo času zjem, vsak me tvoj pogled zadane, bo kot to, kar vijem. S tabo čutim več raž, kot pred tisočimi ljudmi. S tabo, baby, spet lahko letim. A dovoliš da te gledam, a dovoliš da te božam. Jaz se ne rad sprenevedam, tiši tvoja mi koža, ona pa mi pribije. Vzemi si, kar je tvoje. Film se odvije, greva spet v vesolje. Saj veš da imam sam tebe rada. Za mene rada, Saj veš da imam sam tebe rada, tebe rada. Hoće jutro bom se za nama, sve za nama. saj veš da imam sam tebe rada. Dan svet da imaš za mene rada, dan svet da imaš za mene rada, mene rada. Hoće jutro bom vse za nama, dan svet da imaš za mene rada, mene rada. Dan svet da imaš za mene rada, dan svet da imaš za mene rada. Gremo Nova Gorica! Dan svet da imaš za mene rada, dan svet da imaš za mene rada. Uživajte še naprej, hvala lepa! Žan! Gorica, ci siamo, no? Sulle mani! Tante volte faccio apposta, ho una vita spericolata come Vasco in quel bar. Sai che non ho tanta voglia, sogno sopra il mio divano di essere una rockstar. Colazione con la pizza fredda o un caffè, vedi che non mi frega manco di me. Almeno questa sera mi sento più leggera, spero non ne sia anche te. Questa mezza luna piena
Lastočki, prijatelji, mi smo svi najboljši prijateljski, a je res, ali nije. To bo rešil svet, čega ne bomo danes mi tukaj spet. Rastemo skupaj v nebo, z glavami visoko smo se opili. V zraku plavamo, na soncu je toplo, tudi če zaide se vrnil bo nazaj. Svetleš kot je zdaj, da zaleti novo iskrico. Spet bo zagorelo, ker nam vedno tli na dnu srca. Naj želi, smeh je v naših očeh in solze so na tleh. Kaj mi lepo, da ljubezen, ki med nami je, ne ugasne nikdaj. Najmočnejša od vseh vetrov, če nas odnese, nam pokaže pot domov. Smo na oblaku večnega. Da poznate tekst. Spet bo zagorelo, ker nam vedno tli na dnu srca. Spet rešili svet, na tak večer spodobi se rad imet. Magija je okoli nas, ker smo zbudili vsi v en glas. Ko ni več besed, ostane le razgled. V jutranji tišini rdeče sveži lic, takrat slišim klic. Vidimo se, ko bo čas za to. Spet bo zagorelo, ker nam vedno tli na dnu srca. Še en applaus dei mladi generaciji glasbenikov. Ancora un applauso per questi giovani musicisti. Grazie a tutti. Abbiamo bisogno proprio di questa energia, abbiamo bisogno di incontri, di unioni, di balli, di musica. Cose di cui abbiamo sentito la mancanza per troppo tempo e che ci proiettano in un futuro di speranza. E adesso è il momento dell'ormai tradizionale pezzo d'insieme finale. Tutti gli artisti della serata si uniranno sul palco per eseguire l'inno dell'Unione Europea, l'inno alla gioia di Ludwig van Beethoven, e che le parole del titolo di questa composizione possano essere un augurio per tutti noi. Čas je, da zazveni himna Evropske unije, Beethovenova Oda radosti, ki bo zaživela v tradicionalni, skupni, zaključni točki. Naj še enkrat na tem odru zaživita moč mlade energije in brezmejnost glasbe. Naj bo ta Oda radosti oda življenju za vse nas v Evropi in še dlje.
dirkati